Malawi Today. Swerabanji Malawi chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM Tonsa Malawi. Tikudziwa zonena kuti lero pa 10 Juni ndi tsiku limene tikukumbukira imfa ya Klaus Chilima komanso anthu ena 8 kuphatikizapo amene anali akazi awo a President Bakili Elson Muluzi. Tikukumbukira tsiku la lero ndipo mwambo waukulu unali kumsipe kumene kunali mwambo wa mapemphero. Ndikuyankhula pano anthu asonkhana kumeneko kunena kuti akhala akuyasaso makandulo komano amalawi. Tati tikumbusane zimene zinachitika masiku apitawo pamene tikumkumbukira Klaus Chilima. Tizamukumbukira bwanji Klaus Chilima komanso tizakumbukira bwanji abale ndi alongo amene anamfa imfa yowawa kwambiri, imfa imene mpaka pano mayankho sakupezeka. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti president anu analowera kuti anapita ku Chikangawa kapena president wanu anapita ku Nsipe kapena sana alowere kwina kwili konse. Mayankho muzizipasa nokha kumene kunapita mtsogoleri wa chipani chanu. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Musale nawo uko ndikuimba tu kwa ngoni tsiku limene timaika malemu Klaus Chilima angoni ndamenewo akuimba. Ndiye ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu ena ake anakapanganso mwambo wokhala ngati umenewo pamene kumene kunayikidwa maliro ndi kunchewu. Zosekesadi kwambiri, zosekesa. Mtsogoleri wa dziko la Malawi amene akuti amakhala ndi ma advisor koma zosaziwika kuti ali ndi ma advisor anakasonkhana ndi kukapanga mwambo imeneyo
mwambo wokamsazika Klaus Chilima komanso anthu ena 8 kunena kuti ife pa 16 pano basi tikuchoka mboma tinapanga zola kuika. Press conference boma kidani na kuti ndege ina akafika kumsusu report kunena kuti sida amene amenera zimene zabuma ndani atimina somo kuzosa na civil administrations amene amayambula. Okay. However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. Pada amveka sokunena kuti ndege ida kwina kuchikhalango chachikulu kwambiri ndiye nsovuta kuti tipeze masanga. When you look mmene zinachira muja nyumba pafupi chonche panalibe mitengo yambiri. Are you sure you would want us to turn this program into a discussion yangozi yandegeje mene report inatuluka? Balizovuta zingapo zimetukumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene ukuchulidwa kuti ndege ikoza kukhala kuti inagwera kukoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Pamene pamene pakuonesa kupepera boma kumalo kumene kumachedwa kuti ndikokhwitima lero boma lakwanisa kukapala msewu, lero boma lakwanisa kukakhala pansi kumalo kokhwitima kumene analephera kukapulumusa moyo wa Klaus Chilima. Pamene papa aboma mukakhala simukuona kuti mukuzichita contradict ndikuti Malawi programu iyi tikuicha tiakumbukira bwanji abale athu amene anatisiya kuchikangawa aja. Ndisanayambe zina ndi zina kuti ndikukumbuseni komanso ndikuuzeni ndayimbiridwa foni ndi munthu wina amene amakonza ndege ndi wandipasa uthenga kuti ndikuuzeni Amalawi kuti muziwe zimene zimachitika zokhuzana ndi ndege isananyamuke pamalo. Ndi ndifuna Malawi wina aliyense akhale ndi picture mutu mwake kunena kuti kodi ngozi imene ija inalidi ngozi kapena zinali zinthu zongochita. Ndipo mkatikatimu tiseweranso mawu amene anayankhulidwa sikuso limene amayikidwa Flora Selemani Ngwilinji kunena kuti anali munthu experience kwambiri zimene zikuchitanso contradict ndi report limene latuluka dzanali osati tu ine zimene zimayankhulidwa kumaliro pamene Flora amayikidwa. Ndelero report limene latuluka mulimvenso kuti kodi likuti chani. Koma Malawi ndisanayambe zonsezi tati timukumbike Chilima chifukwa cha miyambi yake imene amatipasa. Pali miyambi yambiri imene Chilima amatha kutiyankhulira koma ndiyankhula miyambi yochepa yokha. Tili ndi mwambi wonena kuti mwala wa legeni satola patali, mwala woponyera legeni satola patali, ndipo njoka saweta. Mmemo woitaniridwa sitimwera msuzi. Mmemo woitaniridwa sitimwera msuzi. Osamba kumsinje samabaibisa. Osamba kumsinje samabaibisa. Ndipo Malemu Chilima amanena kuti munda wachiteze sitisosa. Munda wachiteze sitisosa timangocha.
mukamva mbuzi ikuthawa msipu obiriwira mudziwe kuti pamenepo palili nthumbo. Ndawala ilibe ntchito, ukasochera umatha kubwerera kumeneko ufuna uzipitako. Ukamazaona wamkulu akukakamira pampando, dziwa kuti pamenepo waipisira. Ndipo tikuziona kunena kuti anthu akukakamira pampandopo chifukwa chonoti aunongerapo. Amati akakumbukira imfa ya Klaus Chilima. Zimene zonso zikuwapangisa kunena kuti iyayi apa pakuyenera kuti tikhalepo. Akuti bala la kumsana, akuti bala la mkamwa samamanga bandage. Bala la mkamwa samamanga bandage. Mawu amene watu amakamba ndi malemu Klaus Chilima, ndikuti tikumukumbukira malemu Klaus Chilima. Pamene tikupitiriza kumkumbukira Klaus Chilima, akuti madolo alero ndi makape amawa. Madolo alero ndi makape amawa. Uyo amaziwa chipyera cha kunsana ndi uyo amene umasamba naye limodzi kunsinje. Mkango ukanyowa songa sandukenso mbuzi. Ndipo nsima yoitaniridwa somwera msuzi. Mbewa yapampani simalumpha moto. Wolelesa ndewu savala malaya. Ndipo Achilima ananena kuti khoswe wanzeru sadya mteza wa mbewu. Pali miyambi yambiri imene amayankhula Achilima mpaka ananena kunena kuti nanazi sasenda ni mano, mafuta odzola, mafuta ozola sozola mmatako. Grosale kamagwa ndiye kuti ngati ikugwa akugulisamo ndi ana. Ndipo akuti mfano wokwera njali ya bambo wake alibe mphamvu zoyankhula pa mkumano wa zake akakumana nawo pamene ali ndi njinga zawo. Nyama ikayamba kuola agalu samaisiya. Rimpopo ndi Comrade Ntanywa. Nyama ikayamba kuola agalu samaisiya. Ndi zimene tikuziona ku Malawizi, nyama ikuola ndi palibe munthu amene akulola kuisiyaso nyama imeneyi. This is Comrade Ntanywa pa Rimpopo FM. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndinene kuti patha chaka chimodzi chimene tikukumbukira kuno ndi Klaus Chilima komanso anthu ena 8 aja anatisiya. Ndipo lero kunsipe komwe kunali mwambo kwawo kwa malemu a Chilima ndi komwe kuchitika mwambo wa misa komanso kwasonkhana anthu ochuluka kwambiri. Ndipo achibale amawanja ena ajanso anasonkhanaso kumeneko. Ndipo ndizodabwisa kunena kuti kunthungwa komwe kunagwera ndege yomwe Achilima ndi anthu ena 8 kuphatikizapo mkazi wakale wa mtsogoleri wa dziko lino a Right Honorable Elson Bakiri Muluzi, malo omwe amatusa kuti sikungafikike chifukwa kunaliko kowirira kwambiri. Mwachidule anakutchula kuti kokhwitima. Lero kumalo kuja kwafikika ndipo kukudusa magalimoto
akwanisa kupala msewu wabwino zimene zili zomvetsa chisoni. Analephera kufikako nthawi imene ija ndi magrade awo, koma lero akwanisa kukafikirako. Amalawi zikuchita kuonesa kunena kuti masiku awo awathera, kumeneku anthu anapita kokasazika kunena kuti pa 16 pano ife basi tikuchoka mboma malinga ndi zomwe tinapanga. Zona president wa mtunthu yemwe amakhala ndi ma advisors komanso aja amachedwa azibusa a Public Affairs Committee omwe analiononga dziko, omwenso anapangisa kuti Klaus Chilima timuluze. Kulephera kwa Zuzula kwauza anthu asakuyenereka kutero. Tufuna tipemphe akubanja kwa Chilima komanso anthu ena onse mupange dongosolo lonena kuti ife Amalawi tipite tikakumbukirenso Klaus Chilima kumalo kumene kuja kunthungwa, osati zimene zachitikazi. Konzani tsiku lomwe Amalawi tonse tikasonkhana kumeneku ndi kuti tikapangenso mapemphero. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti tinaluza malemu Klaus Chilima ndi anthu ena aja mosayembekezera. Amalawi mukukumbukira tinauzidwa kunena kuti black box ilipo ndipo taisunga, ndipo akaswiri aku Germany atabwera ananena kuti talandira black box. Akaswiri omwe aja aku Germany omwe anapasidwa black box yaja anabwera ndikupezeka zone kuti akutuza so ifeyo ndikutuza kunena kuti ndisodabwisa akutuza zonena kuti mundege munalibe black box. Tinausidwa kuti black box yasungidwa ndi mneneri wa chipani cha MCP a Moses Kunkuyu. Lero akaswiri aja anatuzaso kunena kuti black box tapasidwa. Lero akaswiri omwe aja akubweranso ndikutuza zonena kuti mundege munali box. My Flora Selemani anali kaswiri wodziwa kuyendesa ndege manager, ndipo izi zinayankhulidwa kumaliro a Flora Selemani kunena kuti anali waluso ndipo amadziwa kuyendesa ndege, koma ripoti limene latuluka likutuza kuti chani nanga msilikali amene amawerenga kutiolo anati chani. Tatenti mvele limodzi Amalawi. Muntu wa experience yake mwanga mudziwa kuti kupanga train pilot ndi chinthu chimatenga nthawi yayitali, so choncho iwowa ndi chisoni ndipo akupepesani nonse asilikali ako yawe komanso dziko lonse la Malawi. Mundilole kuti ndineneko pang'ono ndi ya Major Florence Selemani. Muntu wa experience yake mwanga mudziwa kuti kupanga train pilot ndi chinthu chimatenga nthawi yayitali, so choncho iwowa ndi chisoni ndipo akupepesani nonse asilikali ako yawe komanso dziko lonse la Malawi. Mundilole ndeife Amalawi timafuna tidziwe ripoti latulukali likunena kuti ndege ija inagwa chifukwa cha vuto linali la Selemani, vuto linali la Sambalopa. Zinatheka bwanji kukagwiritsa ntchito anthu amene alibe experience kukayendesa ndege? Nomwenu mukuyankhula kunena kuti munthu anali ndi experience. Mukutha kuona contradiction imene muli nayo aboma nokha zikuchita kuonesa kunena kuti anthu inu chimene mukupanga simukuchidziwa. President wa dziko ananyamuka kumapita ku Germany. Konkuja kumene kwachokaso anthu amene akuzapanga zakafukufuku ya ndege a president
makapanga kuchani kodi maripoti anu onse amene anatuluka tiyakhulupirira? Ndi chifukwa chake akubanja ananena kuti iwotu akadalibe pakafukufuku, chifukwa pali zambiri zimene zikufunika kuti tizifufuze pakafukufuku ya ndege imeneyi akunena kuti inali yodzaza. Ndi chifukwa chake chimwendo sana kakwere ndege imene imakwera anthu 19 koma ndege muja munakakwera anthu 9. Kodi anthu 10 enawa anazazisa ndege anali ndani? Aboma munafufusa? Tikufuna tidziwe chifukwa Richard Chimwendo Banda akuti iwo analephera kukakwera nawo ndegeyi chifukwa chonena kuti ndegeyi inadzadza. Ndife tikufuna tidziwe anazazisa ndegeyo analachi azifamba zija anazazisa ndege anayikapo ndani? Inuyo aboma mmadziwa kunena kuti mu ndegemo munali akuti amene anazazisa ndege. Ndiye tikufuna Malawi, tikufuna maina anthu 10 amene anazazisa ndege amene analepheresa kunena kuti Richard Chimwendo Banda akwere ndege ija. Ndenkhani Amalawi ndionena kuti ndimayankhula ndi injiniya wina wake wa ndege wanena kuti Amalawi ndege tinena kuti president wa dziko anabwera ndikutinamiza kunena kuti ndege inakafika kumzuzu inachita kubwezedwa zimene zitu amayankhula president wa dziko osati ine. Anauza president kunena kuti ndege yabwezedwa ndi ndani? Tikufunanso timudziwe ifeyo Amalawi kunena kuti anauza president ndi ndani. Tikuti tikuwakumbukira tu Klaus Chilima ndi anthu ena aja lero. Choncho Amalawi ndimayankhula kunena kuti ndimayankhula ndi mkulu wina amene ndi injiniya amene amagwira ntchito ku Airwing ndipo amakonza ndege. Wandipasa uthenga wonena kuti ndidziwise mtundu wa Malawi pamene zimachitikira ndege isananyamuke pamalo. Akunena kuti pamene ndege ikufuna kuti inyamuke pamalo, whether ndege ija imakonzedwa ka ndegeyo ndi yabwinobwino, choyambirira ndege simaloledwa kuti inyamuke pamalo injiniya wina aliyense asanayichite monitor kuona kuti china chilichonse chili m'malo. Choyambirira kuona imakhala black box kusonyesa kuti ndege singanyamuke olo akuti imakonzedwa, chifukwa ikamanyamuka pokonzedwapo amayeneka kuti azilumikizanaso ndi anthu. Ndege tu yokonzedwa, koma ndege imene anakwera Klaus Chilima sinali yokonzedwa, inali yonena kuti imayenda nthawi zonse. Nde akuti ndege ikakhala yonoti ikukonzedwa ikufuna ichoke pamalo, injiniya amayiona ndege ija kuti china chilichonse chilimo, ndipo amaonesesa kunena kuti black box ikhalemo, kusonyesa kuti ndege imene anakwera vice president munali black box. Choyambirira ndi chimene chocho, ndipo akunena kuti ndege singachoke pamalopo chinthu china chilichonse ngati chikuoneka kuti ndichoperewera ndegeyo simaloledwa. Ndege ya Klaus Chilima inaloledwa bwanji kunyamuka pamene munalibe black box? Ndipo akunena kuti
ndege pamene ikunyamuka china chilichonse chimene chimachitika mu ndege mucha chimakhala kuti chikuchitidwa rekodi mu black box. Ndengati ndege imanyamuka opanda black box aboma amaganiza bwanji ndiye kuti 40 ikuyenereka kugwira engineer pacha tikunena kuti akubanja akufufuzabe ndetu kufuna engineer amene anachita release ndege imeneyi kuti ikhoza kunyamuka opanda black box ikatenge Klaus Chilima ndi anthu enaja. A engineer nkhani iso nanu ikukukhuzani mutiuze kumbali yanu munalolera ndege kunyamuka munali black box imene imanyamuka kapena munalibe black box zimene Amalawi tikufuna. Ndendi kuti anagwirisa ntchito mawu awa akuti comrade, there is no way ndege inganyamuke ulendo wina uliwonse ngakhale ikuyesedwa ngakhale ili yoti ikuyenda bwinobwino ndege singanyamuke popanda black box. Ndipo wina aliyense amene anachita release ndege imeneyi akudziwapo kanthu. Odidile bwanji faya Chilima ndansawo sitiza iwala ifaya ntiya wayowawa di abele achipangano chakale ndikufuna mutitengere uthengawu kamwa pasa audio ayimvere uthengawu upite kwa Richard Chimwendo Banda, Akunkuyu, Kenis Karingoma, Hare Mkandawire, Korini Zamba, Kaponda Mgaga, Valentino Piri, Mayolamu, Chakwera amene anali ku airport kumaona ndege palada ndikuisokoneza palada, Chakwera president. Don't think that everything is done. There is nothing which is done. You ladies and gentlemen, nothing is not yet done. Mwazi wa muntu ndoipa kwambiri. Muntu samaphedwa ngati galu, kapena muntu samaphedwa ngati nyama ina iliyonse ya kutchire. Uthenga wanga opita kwa Amalawi. Munthawi ino ndionena kuti vote wisely pa 16 September. Ngati tikufuna kudziwa chilungamo cha imfa ya Chilima ndi anthu 8, ndofuna ndikupempheni a UTM komanso a Dr. Kabambe, ngati imfa ya Chilima imakupwetekani kwambiri, there is no way imene mungakapange mgwirizano ndi chipani cha MCP. The only way ndikupanga mgwirizano ndi zipani zina zonse ndicho linga chonena kuti tidziwe chimene chinapha abale athu. Ndipo ndinene kuti tigwirane manja to fight this battle of removing MCP in power. Ndipo zipani zonse a DPP, PDP, PP, NDP, AFOD, UDF, and NESA, Ambewe, and the other parties mukuyenereka kubwera pamodzi. Sirindiwe kuzisankhira njira kunena kuti ine ndikupita ku MCP. Tikufuna tidziwe imfa ya anthu amenewa
kuphatikizapo imfa ya Ralph Kasambala komanso Clement Chiwaya. Imfa zimene zinachitika mo mvesa chisoni. Kuphatikiza apa pabweranso imfa ya Mai Joyce Chisulo. Ino amene muli ndi telefoni ya malemu, ino amene muli ndi telefoni ya malemu, osatena atawise mu information. Amene muli ndi telefoni ya malemu, mukapita mu telefoni ya malemu, anayankhula ndi mchimwene wawo Collins Chisulo Lakisano. Nthawi imene amayankhula ndi mchimwene wawoyi kuchokera 11 o'clock to 20 past 12. 11 o'clock to 20 past 12. Amalemu anayankhula ndi mchimwene wawo ndipo kwauza zonena kuti nkhani yokhuzana ndi mwendo achimwene msadandaule suna thyoke unangothetheka. Madzulo 2 koloko 3 koloko akulandira matelefoni ochokera kwa azizawo kunena kuti condolence. Ndipo yo amafunso kuti condolence what happened. Sitamva kuti achemwali ano amwalira. Chachitika ndi chani? Akuti agwa. Kwanyamulira ku chipatala. Akuti blood clot. Blood clot. Mu program imeneyi tikufuna tikupatsirani zina zoyamba. Blood clot. Akuti magazi aundana mmapapu. Nthawi yonse magazi osama undana mmapapu. Injali inali ya mwendo. Magazi kukaundana mmapapu. Mai Joyce Chisulo anangomaliza kutaya mazi. Ulendo ndomwewo. Amalawi kwe MCP kuli Chinambalala. Kwe MCP kuli Chinambalala. Utenga wanga umene ndifuna ndipereke ndu kwa aliyense wandale amene akufuna kumwalira mwachangu, pitani mukajoine MCP. Kwa wina aliyense wandale amene akuona kuti ineyo pano pa moyo wanga ndatopa nawo, mupite mukajoine MCP. Ndikateronso Limpopo FM ndapita. Stands ready to meet the global goals by consolidating the gains it has made over the last decade. We will finalize our national agriculture policy and align it to the Malabo roadmap and Malawi's existing SADC compact. We will not only achieve food and nutrition security for citizens, but also reduce the rates of stunting to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before the global goals. Afunzira kuti muntu sokuma konda dziko lako. Kunda mbendera ya dziko lako mpaka na kuipera.
wanijilima woja sana Mungu wangu naonera kulolo kitanao mpaka ndani mwaswera bwanja achibingo kumwanzako mwaswera bwanja achibingo mawa ndikubwera ndi program imene ADPP ndifuna mundimvese kwambiri. You need to be careful. Musanaike njoka mmaudindo, musanaike njoka mmaudindo ku DPP. Ndikufuna ndikuchenjezeni ndikuti muli bwanja achibingo kumwanza mawa ndikubwera ndi nkhani ya achibingo, mawa ndikubwera ndi nkhani ya kunchewu west kumeneku kuliso zimene zikuchitika amalawi mukonzekere mawa ndikubwera ndi nkhani zimenezo komanso nkhani ija ya pendulo ndikubwera nayonso mawa program yanga mawa mbamawa. When does a man die? When he is hit by a bullet? No. When he suffers a disease? No. When he eats a soup made out of a poisonous mushroom? No. No. A man dies when he's forgotten. Oditile bwanji fayashiri mandansawo Sitiza iwala isfayantu yawa yowawa Iyansa nomose Sembulenge Sawo andesu Oyo Ngale Simulana Adima Masiabala